blanc des mouettes. Je regarde avec des yeux d'exilé monter une lune énorme et tardive, une lune de lac rouge pareille à un soleil japonais. La mer elle-même, trop différente, ne m'apaise pas, elle m'inquiète. Elle est pesante et si métallique qu'elle semble un bain de mercure. Et je songe à ces deux vers des monts ostents. Au soleil, toi sans qui les choses ne seraient que ce qu'elles sont. Déjà s'est échappé le luisant disque de lac, l'inoffensif ballon rouge, la corde à casser. Est-ce qu'on dit le ou la serpent? Les arbres qui ont l'air de bondir, de danser de joie délirant de sève et de lumière, des arbres qui s'enlacent, qui se tiennent par les branches, qui se rejoignent de rameau en rameau. Tous dans le matin vermeil ont l'air ivres, étirent leurs bras, brandissent leurs fleurs, gonflent leurs fruits. Tous rivalisent à qui montera plus haut, toujours plus haut vers la lumière nourricière. Des bambous métalliques partent comme des fusées, des cocotiers font éclater en plein ciel leurs gerbes pluvieuses, des péronias dressent comme des baldaquins d'énormes plumes d'énormes plumes qui sont des fleurs, des taliputes hissent à 30 mètres des candélabres de muguet, des palmes gonflées d'azur suspendent des parachutes, des canéficiers érigent des fleurs en or et d'autres des bouquets de fruits bleus, d'autres encore portent à la fois leurs fruits avec leurs fleurs. De cette orgie de feuilles, de fleurs, de troncs et branches, de plantes exhale une joie lyrique, furieuse, passionnée, et l'air est moins embaumé qu'alourdi de fortes sueurs de cette foule végétale. Aussitôt qu'un embarras de racines nous force à ralentir, j'aperçois au pied des arbres des mangoustes et des légions de rats fauves et partout au hasard des branches de noirs écureuils fourrés et brillants. La barrière de la jungle se lève comme un rideau de théâtre. Un lac apparaît, un humide jardin couteau, un jardin de lys et de lotus roses et qui semble n'avoir point de limite. Pourtant tout là-bas des collines ferment l'horizon. Elles sont de ce même bleu limpide qui à nos pieds miroite entre les corbeilles aquatiques. Sous un tourbillon d'oiseaux, nous contournons une forêt de joncs et nous regagnons la piste. Un chemin pourpre qui saigne entre deux champs d'émeraude. Voici attesté par sa pierre de lune et ses marches, le temple de la dent. Mais parvis et degrés ne mènent plus qu'à des ronces. D'autres palais au beau nom ne se révèlent que par de minces colonnes dont les flux grêles et le chapiteau copient le jaillissement des palmiers. C'est le palais du Pan qui naguère incrusté d'émeraudes, de rubis et de saphirs brillait comme la roue du bel oiseau somptueux. C'est le palais de la reine où accédaient des avenues jalonnées d'éléphants, de stucs et d'ivoire plus haut encore que ceux de la jungle. C'est le palais du roi, tant d'autres palais dont il ne reste même plus la poussière. L'arbre est seul, il annule l'horizon, écrase les dagobas et rapetisse la montagne. D'odorantes offrandes de milliers de pétales s'amoncellent autour de lui dans des urnes, des jarres, des vases, dans des coupes de terre ou d'argent. Des chapelets de bois d'or, de perles se sanctifient à sa base. Et d'ici de là, comme pour exalter sa victoire, un arbre vertigineux brandit jusqu'aux étoiles le noir étendard de la jungle.